Te bhei bon lok, mor sobse favorite portion an olode teaser anottun, ar video, aja gorong video bo do iyan obo mor ei scene an. Te iyano dol age, je nahi ekdom borof porer, live snowfall or, iyan olode Mall Road hoide Manalit. Te tumi iyan babor bul ikke guri oi pare bujo, edok guri dol oi pare bujo. Hintu mui tomare hom, joda bodere oide, karon ye mui nije jiyonge, ye Pahalgamot, Kashmirot so. Joda bode dol le sik gurinei scenery an, borobot sangadik dol lagede. Te ei ganno mui hoj pangotte olode, ganno ene bade dol age, tar poredi borobot shooting oye, sittun guri bej mane mor gom lagette, mor puro hobar nei sedok gom pangotte, karon ei ganno Manalit shooting oyede, Manali Himachal Pradeshot. Te siyan hitte oye, se modan tomare mui bagi dong. Te tomare mui ajol hoda hoi dong. 2010 sonot July majo 7 tarigot mui Bathindat sauri gottung, sittun mui first time Manalit jeyonge bajot gurinei guri ekdom borof sa jeyonge. Te sidu mui first time se piyongedi borof mui Manalit. Te bhei bon lok, icche 14 bojor olo mui Manali jeyonge, sekkene first time jekkene jeyong, ene se poredi aro ekkola jeyong, hintu first time jeyonge mui 14 bojor olo. Sekkene hikke hengeda elung tumi so, aro ikke pokta oyong. Te iyan olode apple gaj, haja, haja apple. Te mui jidu borof dekkongoi se jagan olode Rohtang Pass, Manalittun 40 kilometer aro ugure ja pore. Te mui aja gorong ei je Tui Bana Mon Ange se gano sidu shooting gocchonnoi. Tar poredi iyan degotte iyan olode Solang Valley. Te Solang Valley udo tara shooting gocchon parapang. Te Manali mui second time jei piyong mok lonei loi do 2021-ot, 2021-ot. Ei sekkene luyong de ei photo-un mui. Ei sonotte bhei bon lok mo poranan birung birung gorer. Mor first je 2010-ot jeyong se memories, siyan monot uder mor. Tar poredi 2021 siyan monot uder. Tar poredi ama Chakma gan, ama nijo Chakma jador mane romantic gan shooting oye, release or. Ei sonotte mor poranan birung birung gorer, bahut gom lager. Aro mui Jiya Music se channel-o aro bekkunore, team-o bekkunore mui mane patturu patturu janang. Tomare ittun bej Bhogobane ashirbad dok, tumi ekdom dole theda bilinei mui bahut huji mane. Te ikkunu pudun je tumi sei ela, ei pudun aro olak Kashmirottun, ei jagaganot Mongali dayo shooting gocchon, hintu tara iyot borof no elo sekkene, el elo se jagagan, siyan hoide Betaab Valley. Sonotte bhei bon lok, mui tomare onurot gorongotte tumi ei channel-o subscribe guri thoyo, mui jidu jidu gocchong se videos tomare mui bekkani degem, ikko video tono bekkani tomare dege nw parim, hoi nw parim, tumiyo mane suni pure nw peba, muiyo hoi pure nw pem. Sonotte ei channel-o juri thakko, mui okte okte gurinei tomare video degem. Te ei video bo do tumi jiddur pare se mui tomare degangor. Ekka guri trailer babi babi tomare mui hudu hudu beriyong, mane se mane boro boro jagani mui tomare ekka ekka guri degangotte. Te ei photo bo olode Sikkimuttun Gurudongmar Lake, 2016-ot second time mui jekke jang. Te ei photo bo olode je Sikkimuttun Changu Lake, 2013-ot first time jekke jang. Te ei photo bo olode Dal Lake Srinagar-ottun, so background sangadik gurin dol. Mui aja gottung Chakma gan ikkuri odo oi. Mongali dai ei jaganot obosso gocchonnoi, hintu ikkuri scenery no pan, tara judo scenery peyon. Te aja gorong tumi ikkunu hobor pela, mor borof hodok priyo, hodok hoj pana, mor hodok somoy nile jong, hodok tenga poije horoj gocchong mui, tengare tenga no hone mane, tenga joma gurinei mui beriyong, aro mor moneyo hoi beribar, jabottri baji thang, buro hone oi je beribar mone hoi mor, thik age? Te mui aja gorong ama Chakmagune aro ittun bej dol dol guri gan banei pattak gurinei, Tui Bana Mon Ange se ganno sannye gurinei aro dol dol gan banei pattak gurinei. Teaser-an do bahut dol peyong, aja gorong video bo bahut dol obo. Te tomare mor onurot, tumi ekka ei video bo share guri do, thik age? Te aro bo channel-o subscribe guri thoyo, tomare mui ikkuri dol dol travel video diyem. Tomare hub onurot, mo travel video tumi ekdom no so, please tumi seyo, karon dol dol gurinei mui tomare jaga dege dege theyum. Ei dibe photo olakke Ladakh-ottun Somoriri Lake, tar poredi last photo bo tomare mui degangor, ibe olode Gulmarg-ottun. Te ekkurine bohut photo aro video agon, tumi sei peba, mo channel ekka subscribe guri thoyo, tomare mui degem. Te aro bego last-e patturu patturu aro good luck, mane ama je team-o age, Tui Bana Mon Ange, se gannotte bekkunore patturu patturu.